Gerallt a Gito fan hyn o Dyffryn Banw. Sut ydych chi fechgi? Iawn, thank you. Iawn, diolch yn fawr. Cystadlu yn y côr heno? Yndden, trio di. Ydyn ni clip o'noch chi gynnau fach yn ymarfer. Ych chi'n ffyddiog am heno? Swn i'n doedd y practis yn iawn. Oedd Delyth yn edrych fel bod gen i Gwyn ar ei gwyneb ar ôl y practis, so croesi bysau rwan. Mae'n anodd deud, really, o achos mae dros Gymru, felly dyn nhw'n gwybod beth yn erbyn. Be ddisgwyl yna. Oedd e'n gan i chi di ymarfer llawer o gwbl neu ydeitha newydd i'r côr? Wel, mae'r gen wedi cael ei sgwennu gen Robert Harwyn yn arbennig ar gyfer y gystadleuaeth, a Robert Harwyn fy'n beirniadau, so fydd hi'n ddiddorol iawn. Ken newydd sydd wedi cael ei sgwennu i'r clwbiau Ffermwyr Ifanc. So, gyda loc, newn ni wneud y perfformiad gorau allwn ni i'r darn.